tutorial animasi jalan kalian jadi kayak gini. Ini gratis ya guys. Pertama-tama kalian kayak gini dulu, coba bukti ini dulu. Ini aku belum bisa ya guys, aku coba-coba dulu ya. Aku udah tahu lama ini. Guys, kepencet. BTW ini udah bisa ya guys. Tuh, jadi kayak gini. Nanti animasi kalian ini sampai pas kita main juga bisa loh.